Alor soi fu manuia o leo ua mai ona ava bua le tua. Ya. Tau mafo se ava. I lau fionga le tamasa tuala. Ona toe moto leo le anga tonu. I lau fionga le tole fofas. Alor soi fu manuia. Ya. Manatu a vea le nei ava noa se vea. Ya. O lau sunga fu i le ia taua. Lau fionga sta po lau fionga fo i le ua ili. Te lea u suafa u manatu fo ia le ua mai te watu lava ua pe ua ilifa fo i le tulanga o iai ia le nei vai tau ma teimi o whaasera launga. Lea ngā whape o lea o lilifa iai wasala ina lilifa iai le tofa. Wa lea ngai lea ia se isi whea ngai ngā ainga tu mō mapule ua na o oe ainga i le tai. Ia vai ane le lausunga i le ia daua. E nane le tofa e whapea fo i le tolua. Ia e tausi vatele. Ia upu ia te oe le whale manono. Ia e pe ana o whaiatu. Ua ta oto lava le tele o mamalu o lo whapea o na e sapi ai a Samoa ma le larolangi. Ia upe ua tapu vaitasi lava. Ia baua iai fo i le whaafitinga o aleanga. Ia o lea ua tau ave lava i nei vai tau. Ia le sunga i le lea taua. Ia le nga e whaingata wa e le pia o na le tau whaiatu ia tala. Mau? Ia la. E nga o lo pale manono oe e tua iai le whautanga ma li lifa fo iai se tō whai ainga i le ngata fo i lea. Ia o le usonga ia tu mō mapule. Ia oe a ia o le whale teu i ula mapopou i toa e pe o le upu e whai i ta i tu malo ia le si o le amoa. A tala whatu e fo i paia mauru o le tātu tunu. Oe umwhai fo i o le tātu mafuta i le nei aso. Ia i ona tūlanga whalupe manatu. Ia, walawa ia le whawhenoa i le sunga le ia taua. Ia lea ma ulanga fo i na ia nei aso i le whawhunga mai alo tātu. Tunu malor so i fua. Ia. Tei fo i ona wheina. Ia ono nei vai sai ona nei aso i le nganga whaanoalo. Malo, sao no lau fionga to le fua. Ia po lau fionga fo i le tamasa tuala vui. O fifia lava e na ua maile lisi o malo whaalorangia. O vai atu. O pipi i mai eilo suafo whātu whāwhitai walolo fo i aso tātele toe. Mafuta, mawhira, ia nā olo tāpua i atu fo ia i au whaiva e tāputapua i mai fo i si ata ita tau mawhai vai. Ia a o le vi inga o le atua e momori. Ma whawhitai ai awa noa tā te maua e whasoa ai i le atunu i mata upu o ngaonga. Ma i le tū la whono se i o i le anganu se i o i nei meo whaasalaunga. Le whono tanga whatua umatu nei, le sitiseni o Samoa, le lo le pāle mene, o mea o lo whai mai e le tō ino o tū le epa. Ma kua i karko inga ia o eri, o le ana mea o whai Te vea, o vai ane ale suafale ia taua. Ia. Roka o mai le tunu, ia ele fou. Ele fou, wa ele iliu alo le lupe ma tulai mai fo le tulanga ilo la dova no fai tutono le HRPP. Ia wa ia le tulanga e peo na iai, fie me, e fa pe fo ia le tinu, o le fiong fo ia fo muina. Ia e mai se lava i le sunga lau le mali toa. E a mulila ia le vaenga lea. E wale vau na ma. Ia. Na ma fai pele ma le toina. Ia. E pe a mo na vai atu le ngai le isuia la pasa fa matalanga sa vea il temina o wal ese mai ai ma usitalia o la tala na fai atu le epa. Le epa o le au la tu tali lo finangalo. Ai e si le fia le lei. E kulo vai o vui i ele o Samoa. Fai kaulo le ko fo i mai i palmeke. Palau fai ngā malo kai Samoa. Ia ele isuia tala. Ia. Le tala le na te ilo ia manati. Ia makala mo ape a fai palmeke ia ele ia na me tel no ape te die. Ia me ba dia. Ia o te tala fai ese suite pipelo. Ia pipelo mai go yo ga ke no o fa o la po ga le ga le fai go wan. Ia ile na fa la mo ali atawa. Ali tatala no foi mata tal ye wa pe yo le ta wo le na le ta no ava. Fa tanga la fonga i nisi teimi.
ai momoria tu lava makiliva le sa vali e lona o tutu e te tau ai. Ia matari e ai fo i tangata ala tu te malama le lei. Ia ta ua fo i me to tia e momori ai mea whapene. Awa, au whalongalone, pua peise tamo i titi fo i le avui a. E lea se whatale noanga e le ta uai oe malauri. Oe lauri olo. Ia oe lauri olo wain. Ia maletinu. Ia ai muri mea si o tātou tua whina le tinao le atinu ui le fionga te maitai pāremia. Ma au whanongola ia le ia, au whapea. Pei se tamo i titi, ua whao e sesi se mea ta alo. Ia na whapena, ai e se umai ngoa e whae ngoa i o tau i lea taimi, ma lea taimi o whapea, tā lo whae. I le tō wha, ma e o te lofoi, e le tō e manu mā lo lava se tangata, i se whi naunga e wha leanga, i se tangata e lau whionga, tole wha. Moni whamaun, ia, o le rangai e le kuise nganga, tui whatau tā i istoina. Tulangai o iai, ia o atala e moponi mai e le tunu, ia, o te ata, o ana tala, o te maua fo i te me tau o fiel, pale mene whaise mātala, ia, o tulangal na e, o talana e whaistoina. Ai le mawhai le ataua. E le mawhai e ui ai na taita i e te leo teimi o na ole. E tau na ole alofa. E tau na ole alofa. Ole tama ua noala na tautua i kufai o tātu o tunu. O ilonga fo ila na tautua e ala i teite inga o tātu o tunu. Ia ai una ua paulava ua le aia se langa fo ile te. Ia ua iau te wha ia. E le ato ina a whamelame. Ona tafa. Ona malu au tafa. Latu tonua ia o leo o latu whaseina stoina. Langa tōna ia. Ia ona whapeale o toina aia o lae e moni le lo whaolmaenga le altar sa o asabe. Oi, ia, le atau. Le masi se moni se lo whai atu ile. Langa e te poi mea lai whau mai tu o stoina o tu ile epa. Wa na moni le alo lo wha. E leo e whau leisi mea la wha mai. Ia, le nā, me la nā o leo te matua i o wofo ai. Wa, o se tanoanga ma se mori mau whātua ina, mai te tonu au le li o lea. O le inosia ma le itangia ina o le tamale o le ala. Ona whamai i tala tangata o suisi nia ia o le HIPP. Wa vea le mawhtanga le, wa pe ia na o li moni ma tule epa, le pāti atoa. Wa nofo ia i la tau o whaipule si nia na amata mea mai tono le HIPP. Ai whai ana o le toi ina ma le ala ia tono o le mea. Le ala la le na o le sai o istangata. Ma o le o whalongotu sa whai le fono ma tui nā tuai e le whawhare tui atu le epa le mana onga. Ina ia malo lo ese ma whaase tua ngalu ma le tofi. Ai tofi lo stangata e te tai le pati. Ai sau le mori mau o le tala tu le pai le ai. E le o te le malo lo se i alonga wa umana na whaasao mea ia mai e le o iai fo i sesi o le tātou whaafale tui ma le tātou vang whaafai. E ono tau aveina le tofi tai tai. Ma ngā vai la le o toi tali o le bele na whai atu ai upu o le ale fionga le ati e pikopo le ua o tu malo nei. Alona winga la i lau tala noa lau fionga tole fōpo lau fionga vui. E le asu ia la se langono le te malo i lo ai ua tau calm down ma tone down lona fe e la i le teimile nei. E mori whamaoni le ateua, wātu hoi whawhakabelo tātou tunu, ai ui foi tātou te ilo ai. E le ia se si o le vaenga le ai, muni atu le epa. I te le sauna atu le epa. E le se si na te whatutuina. Wala ngai lo le silafia le atu le epa. Au no maia. Ia e ngungua sa karia i. Tulanga pe ona iai o le malosi a vol te inga atu le epa le sa malosi ai le vaenga whai ma tulanga pe ona iai.
Awa ana va pela e moni ma fa maoni ma losi ma tutoa. Apa pe o se e tu atu le manda ole ia tu le pa mai le tali na tu le pa. Ia foi tu lo ia we lola. Fai lo pa ki ma ko ese. Io. Ma ko fa ma vai la ma ko ko fai ma ko pa loka. Oi, ma ko fai ma ko pa election ma ko mai lola ia le. Ma ko pa ki. Ia fa bla. Ele me si fai el mele na. Le na. Wa foi la wa la tele foi el men fai el auli. Ia. Ma ne oi. Au tele fai le mesa fai fo il tautua inisi o sui il tautua il table tautua no itua. Ia. Ai, tu mai ele fai nga i pai election. Al fa bela vi. Ya. Al mele le ngaile o le alwas ko ku le pai ye ka usanga uma fa la ko. Ia le na. O le tala na le. Fe me ua fafa e tu le pa le afisi ma sapai ia limong. Ia le ala. Ai fa tu na i ma fa sava vali i le ala ia fai pule tō tele sinia ia. Ia. Au whalongo la i ngō tangata ia na mai nei. Oi sore. O tangata ata mamai fo. I ma tangata mawalunga lula tua o ina. Ta fe pola mena le sava vali e sea. I se vaila i le totoa fo i o si umula oi fo i o le uso i ara. Tu ia fa pena fo i mau ma fionga ia ale. I le fe se mea. Na o tua o fai la to palota. Eu tu langa le na e pe na e sa no ale ya taua. Yo o inai lo ai mo changa tai moni. Ai woni fa mo foi le fa pe ku limba mai. Ku limba fa pe e malo los ko yo ku le pa ku limba mai ala ko le kai kai ngon pa yang fa fai. Silve foi ya le ya taua mo fa fo mai o tatu o no ile o pu masani foi le. Fa lata mai wo ia te o. Ai si ia na fa lata mai ia lo fidi. Ile fia oes le ia te o. Le fidi ngo mela kasi akuila e pa o limon. Ai le limon mela lai no mai kuila e pa nga me e fa kua. Na o le fa pipi i mai ai e kuila e pa ia te ia limon. Moni mena. Ele o Olai manatu le vaenga lea. Ai ua afisie tuila e pali ia limo. Elea? Kau mala kau mamake le mea lai o ngakango kuila e pa ku whaalaka mai ali mongi a ke ia. O nga ia lako ilo ai. O le iuka mongi a lea. Mare si bea. Esa, lea la ua kausa sami whaakasi ma kuila e pa ma karisua wa uma pa. Ia lea? Kasi ale le afo ile kalepenga kuila e pa. E anga fa fo galole le bonile ma pelo. Ile ina se lo como ya kuila pa ka ko ale la ka ko lo. Ole. Voile. Ya fa pega ko ki ai ka sa ko ngalu ruwe mai ka usanga e kele. Ya ole mai te watu na ya i tulanga pena. E ya le ya tau ma fa fo ngasa. E mai le ala nga upu fa perta le na. Keep your friends close, but keep your enemies closer to you. Au whakule la uko inga. Ari le veo, la le winga o la ufa mai vai oe. Ala na wha talata mai au o. O whiri ia te oe matua a mai wha talata. A e tango e pomu, ele misi. Yo ele te le whanga mamau, fo ele le peki tu ia mamau, fo ele. Ia, mana ia. Mana ia fo ele. Le wha soa la ufionga to le fo vui le. Ele mata upu le na. A vea fo i ma awala e toe sui ai ma fo whaungo. O na yuso ia si dia i te tono le pati. E toi tanga e ma whaatustusa i tātala noanga i alo whai le teime le nei. Ua le pose lilo i le sila fia e le atunu umalalangi ato le whaamnianga le na maua ne e Samoa. E le toi whaafo i mai o le citizen i New Zealand mo tātu tangata na soifua i le awhiu salau le vāo, le awhiu salau lua whaawa, pia fwoi le awhiu salau whaiva. O le whinaunga la le tala doa i nei tangata. Whai mai, sa ta taupea, ona tātou toi whinau e whaapopo i ei masui. Voi, wa e sila fia to i ngā whinaunga nei, mai e whaafonga mai vai fwoi lau portakala me nai nisi tele o aso na watu na o whapea i lau tala. E le musumusunga no o mai e tea, o no le mātou whaasoa mai isi fwoi uso e mālamalama e mataupule nei. Whai mai, sa vea, Mariri e ia, tātia ese e suri, o nai e le Protocol Act, e e fo ma le Family Category Act, e mwhai e
ona anga waa ia suli nei o tangata ia, e apalai mai e o lato citizen. O le aso ana so ai na fai e lo ma le fono tele le sa mo le Mount Samoa na fa tu e lo ma lo langona. E amatatu le so o te leto e langlangoina ni suli. O le a tātou ue awe le fa mua i o tātou mātua i e patino i e le tula fono. That's another argument for another day. Ale e a wale fai ai. La se to fai le fionga le tole fa, ui. Ina ua talia ina le fina unga lea. Fai mua tātou mātua. Wa alu le taimi. The time is essence of why o le toi fa populis fina unga toi tosol mta upuitua fuli o tātou mātua i le tuunga mau. Ai le papa i fa mianga nei. Malova te se vea le ataua. Vai ane alfa fonga mai ero tātou tino. O le tele o teimi sa o fasoa i lungo la au nanga i le mata upule nei. O i tonu asa nga i eise la ngona. Madila. I via voi wale ia a fai tātou te o e whalo le a fo i le whalau lona lua. O lona winga, wale ia se nga, o tātou le alo lofo fo i le whalau mua. Awa a tātou manatu i eile au mainga le Privy Council la Peritania o le tali o le mata upule nei. Na tali manino mai lava ia i lātou oe na soifua mai tau sanga ia le afi psilau nuas kumalfase i o i le afi psilau fas kuru ma le palu. Ia, include ai ma le aso a tasi leo le. Aso mo bua le o a fo i o. Januari. O Januari le afi psilau whaiwa. Lal mena tupu. Na whaoa e i lātou o e sa solitu la fono i tonu au te roa i New Zealand. Lona winga, ua le o i fotonu la le fui niu i lona lapalapa. E tu sai o le kasi iwa lua fa. Se io o i kausanga o le kasi tasi iwa fa balu tasi atu mo male aso e tasi. A o lea ua inu ai le whaalau solitu la fono la le. E la na tātou te le tue fia o la i le nāpe au o ina kiki mai ia New Zealand wapea mai ele ai la. Paula leo mele la matu vatua foi. Tue whaasik sengia kula o kou ia le o mastei ai ngai. Nangai kele ala o mastei ale ia. O na ala le. O na le ai ia le o se wha manuianga. E o ia i lato sa au mai ia i le wha i unga le Privy Council. Ia, ai wha malofa taisa ve o ia le ia taua ma o tou. E tu sai o loutou, o lautou tō whā ma loutou finangalo. O tō manatu iai. Ale iai le mea foile le ka o le reunion. O meo ainga. Family gathering. O i lao, o i whatino toi le vaenga lea. Ai awa la mani tātou, kako o pē kulia. Ia le makai a lea. Leanga o i tonua, leanga au mai iai whai unga o le tūlafo. E whapai mo fia e fo i mea e iai ale tei. E te mila lea, le tō ngau ka ua le vaenga lea o me o reunion fo i o me o wafo i o ainga, vaenga wapena. E manui ai la tōna, ila nganga whala, tato le atau. O le tā ua le nā o le whinaunga lea, lea la ua li nifa i loa, alo lofa i o tātou mātua o le patino i ele tu la whono lea. Tātia ese suli, ai tātou oe, futi le manu lea, ai le manu lea, ua uru. Ai tu stasi finaunga mo atao le o matala le Protocol Act matala foi ma le Family Category Act me foi o na tatu nga va ai foi tatu ia talia inda no lea o le asai le asungfua ele kovan sili e ave matula fono asolua tatala ofisa uma o le malo New Zealand ya tunu ese uma wa uma foi on the launch ma le website o lo iai tonu le new application form mo le Citizenship Act a talia o to fa foi ma le lau fitful valuta la lo matua ma le to ina mai ole na tu mai ia sina vai taimi o le atilu le fatulanga ina o le awala e maua iloa le pensione ale tamama le tina o kai vui nei fa manuianga peo se kilisi masi fia le nei o taunu mai i ai. Mō nei o tātou ta mam tina mātu. Tu ol mātou tina, ma kua i kangi e le fia se kisengi.
Fa oke pore ala fai lo sing fai lo pension ngai ko el wa ko le ko ngofo za mo e mafanga ma lo sia tau do vu Malo faktai ale ya tawa faktai fo ila utu komiti ma utu ai mai se le mata atu ma le baba ya tu nai fai se au mo la tu fo le tua ya ai mai se fo o le tunu ya e pe ya o le tangata lava o te tāua o utou whaatasi e manu tāu so ia fe puleai. Sa ia i le whaalau longa lua. Le ua toe alu le lava fo i e tutulai mai i le whaalau lona tonu. Ia le ua tau ua tō manu e tusai o le bae ngai pei o na iai. Le sili le o na tāua i lata ita vava ai. Ina ua tau lau o le whaamoe. Walo kumongi ale a tau ama le whaafunga mai e Samoa. Ana utou le fina ngalo i le nā. Alonga winga. E koe whaale kongu fo i ia i la kou safi koe kongu i ai pulafo. Moni ya. Leanga o ile pefe i ai New Zealand. O le whaapea o le awako uma kangaka e sikisengi ma le awako uma le ake le ngalo na ia. Ale ai. E tilo atua i le tūlanga e peo na ia. Ia. Leu whaafai ngofie. A le fo ye si vaenga o tulanga o lauto immigration law o le immigration act auto ia fai ngo fie la vaenga le na ia le nga fa lo o le me ma nei o le o matala ya senga a le fo fa fonga le tunu o le process ele to ya la seni e a nga is application nga i le normal New Zealand Immigration Service o seni uma matalo sanga i lalo o le tula fono le nei e anga i le internal affairs. O i nā fo i whai ei ma vave i ale whaatautonga au mailau certificate whai e ana malau application fo o le tusi fo lau New Zealand. Vava. Vai lau telefoni e vili mai Amerika Hawaii se wha mole mole. Pasi mai le link whatu ata tala le link o le new website na langa o le na longo mai mātou. O le hala o le whaingo fio mene, o le sota inga le Pacific Leaders Forum, ta uso e atele ai, le moenga e whapefo i le fionga le aloli i afpulea, semi afpulea, awa o ia le na, o le teitei whono fo i o le itu pao Samoa, o le tai au whaiva. Ia, whatasi ai ma le whono whautua, o le a fionga e atofi lau Ted Stanley o le teitei whono, ia ma nei, o le whailau tusi ma le whonga le whono. Ia pe o i ale mele popoleni. Ole o tele o toe pole iei o le ua manuia le mea. Ale mele o te o foi e tau na wha sa o tu tangata. O lea lava e o mawivii ia anae ma William Seal. Wha mai o la ua le na fina wina na mataupu. Ale ua whai atu nei na ia wha sa o na mataupu le wha fonga mai le atunu. Wa leva na pēle mataupu le nei. Fast full ma le lua tau sanga vui. Ai te tau o na awale winga le nalo whamtalanga. Awe le wha aloalo i le o te tau o i le wha aloalo. Ono al fina ngalo le tua na wha o ngai le tātou whaipule leo le tangata nu ese. E sau se i le pili leo. Matua tipia i tua tu yono. Ai ola wani ia ma sis i le fua. O le ulu o le pili le ia la ua. Ai tu watu si o... isi a tātou whaipule na mātou te ngālu lue so tau au whaatasi au ma le pō vai a so uma ma nei whaipule lau fionga tole fōa. Mā lau whaptei le a taua o la polo kalapa le aso na nafi sa mawhatele lau tala noa i le mata upule nei. I le mata upule nei. Ona i masalo nai basina ua tua na iatu. Ta utala noa i maboboni whaptei. I le whaalau mua, whaalau lona lua, lea iei anae, whalado. Ia ai whaiki o ai se ko inga, se kamali i le kakua kumu sa iai le kaimi o le kapinganga o le keisa le sa. Whai mai e kakau ka ave, makun le wha malo, ma le wha kai ala. Ko kukuia sa o al kamali i le whai o lai wha fonga mai ia, le ia. A whai o le nganga lea sa uko o ai mai se i lau fionga. Ngau ko o nga ia vi ia o ko kangaka male tunu ale vi inga o ko nga luenga le ka baua mai ia le case mai le Privy Council o ko nga ulai mai afa nai manisi o le tunu ia ua faile la ko ka fainga
ia ua le o fai o kau le ua kula i mai le faalau lo kolu le ngai le ua kau o le fesili kele nga o fesili ai la por kalama i la so nga fisa boa o le ua kau lo le lau ko fingau a le fesili o le a se fuafuanga Samoa i le fai pule le nga ia la langa inga le maka upu le ngai ele o se Samoa ai whaafikai i lo nganga Pasifika ma lo nganga filinganga ia koe kilo fia i le maka upu le ngai o le a se whaaloalo Samoa e abe i ngai kamali i ai meise o kako uso a kumo ia ole kele i o finangalo o tatu tunu le ua e sau no tonu a le vaenga le nei a le ataua ele ai ai se bi inga o le a fo i o le mita upu le nei o le bi inga o le tua ai o le wha malo man wha abtai ia kakau a o nga kafe kasi le wha malo lea i le fionga le li whaikule i atu i ono moni a ai ele kau wha afikaia ia o kako kangaka lenga o kako le sa le o mangui ai le o mangui ai tu i ono ai o le ele o se Samoa sa piang o ka ua sa bea o ka kingo o i le ataua o ka kingo kele kama fanga o Samoa sai le pale menge lau kele fainga lokel ka upunge moni ai kele kama fanga o ka ku sai pale menge o sila le fainga la ko ke ka upunge ai kula i mai ka ko uso aku mo ua ma fai o ia finga winga ia le ka upunge o longa winga e ao ia Samoa o kirkilo pe o le ase fa'aloaloga maulunga i le nga ia koe la langa inga ka punge ai maise lava ele o se kamfanga o Samoa ile nga fa'aloalo o ka kingo lama ale ataua ma fa'aloalo we're on the same page il mataupu le malesi tangata no manatu wa le fai le sauninga fa'aftai o le sauninga lotu fa'aftai le na lo ta pena le taftolu le nei o sa inga malo fono specifically this forum maftanga fai au le tua le nasa ta oto mafa malu i le me se ai ia tato maftanga fai au so fatas e mata utia fo le lato pito la au e fa malu ai le ngango le tua ta yala ia mato me fai mato finanga wa tasi le me ta ua na tula i mai na umaloa tato verbal submissions matato written submissions fai mai lotu yono o le alesi mea o le afai o le angata i lona malosi mi milo lo le tafotolu anga i lo le matou sailinga malo e lue mai pa tai o pati fa fai ss le sa e silsila lau fionga tolu voi matou wo le tai o le act au mai tai le sua ta tala le tonga Samoa fai fa lo longa tu mai le malo wana pauna le mea tu mai le malo taimi mua leo o sau o leva no fia sau ia Samoa ai pe o le nganga le na uma le na matou wo ia Winston Peters na fionga ile a fo ia vavasa mana ia ma mai lana pati la le tala Winston na le ata Winston fo le ma fe mai ia fai ana tala ula ai o te langona ia le mea fo na fai tai fa lo longa te tala le tonga le tunu o atu o le Green Party au mai le tatou fai pule ia fa alo pea ta ile sua tu yono ta tala le tonga le lafo tu yono mo moli le tunga se wala nei la le tala ele io mai le leipa fa mai le leipa matou te le popole pe atu o le se lau 5% o lango o lo o ina fa pena fo ile patio ina wo silingia la tu yono la le ta o le mele na fai nei wa uma wale no fai le committee le nei and supporters of the bill awanga i famai tu yono o te lei lopo o fena mai e o tō mafo whaunga nei ai matua i tā ua te at sila pia le lei vui e se a o nā mana i e te tai o pāti nei ni mea whape nei whapolitiki whape nei ai i le tū maleanga i whanua i le vava ai mai o matai o Paramount Chief sa Samoa nei ua tolo ma mai e a samo i a lātou o te tau e ona lātou matala whengai le lātou tali malo ma le tali manao e peo nā whio mai le mauto o Samoa ma lolo a le ia teua o te tali tonu
e pea upu e masani o na saunoa fo'i le tamaaiga i atu tukua tamasese'efi e me se fo'i o outou ma le ʻaufaigaluega a le atua e iai a le taimi o le atua upu moni a lenā o le taimi lenei i le afuamaiga ia sa tatou va'ai lava i ai ia fa'asolo mai le fa'alaulona lua e le'i malosi lava ae o le taimi lenei o le silasila a le lalolagi ae misi fo'i o le fa'aaloalogia o Samoa ma ona tagata e Niusila e Aotearoa i Niusila ona ua matua le tautua a Samoa i Aotearoa e tau i lelei le taimi the time is right e pe o la'u lea tilotilo iai ua leai se vaega o toe fa'aletonu ai le tautua vela ma le tautua ao tatou tagata Samoa i totonu Aotearoa i Niusila ua va'ava'ai fo'i Niusila o so o se mea lava e fa'atino e maise o tatou so Maori ia o Samoa lava e taulamua ia taula ia ua matua le tautua ua afu fo'i le tautua pe tau i lelei le taimi lea na fa'aoso ai le mataupu lenei ia ma momoli mai e tui ono lautou lago malosi ae ua tilotilo Niusila ua makua ma ua afu le kaukua patasi lo la ma tosoani tele lea i le Chaco lea na fai lea ua palele ai le afu i le tupu o Peretania o le tupu ma le fa'ahao lea o Niusila fai mai o se talinga malo sili lea ona mata'ina i lana sila i se tama'i atu motu o le Pasifika alau fai mai talosia ia umilona soifua e toe fiao'o mai o lea ua momo lona uiga o ia na o le isi lea vaega na matuā tamamau ai noa ia le finagalo o ta'ita'i o Niusila ia ona o le tilotilo i le tautua a Samoa i tulaga o vaega uma ua leai a se'esega o lau kaukua i a Niusila ma le mega kilokilo ai i le kaukua a Samoa lega fa'akigo ia kugu'u uma o malo le kaupulega o Pelkani la la sisima o toe o le taimi a le atua o le mafai aoga keke'e e sesi aka le kaimi a le akua o le kaimi a le akua kakou fa'amalo lama fa'afakai'i lau kou galuega fika auā ngau kou se'iga le mui'a'a o nga ua kou silafia ua fekau i lelei le kaimi ma le finagalo le atua i le gaga fa'aloalo e lē tau fa'afitaina ma tau fa'amapuepu'e se galuega sa fai ae e tatau ona fa'asa'o laga e sesē e tala e ave i tua i isi tagata sa na o le maimoa ma tilotilo spectators ae le'i o mai as participants e mai e tūlei atu le isi tu o le galuega ao tai ai pea la i le mataupu lea la ua o le tala i Samoa ae tailo iai po le ase lagono le to'ina ualai ona matuā sa mala mai whamai ia o matu toe fo'i mai le HRPP ma manga o te sau te toe watu o tu vai lua toe langa i lunga le tu la fono lea Niusila ma toe wha o popo iai ma suli ma e na whana nau mai leo no utali atu tu le epa alongo le mai e tu lua lo sau ma lo le toe sau mumua e te le toe sau le whainga pālota o uma le wha mawina lo soli tu la fono lua e te le toe le langa ina e le aise fe au sisi māloe o mai e ta lepe le whaavae ole whai unga ua whaia le pālemene o sisi mālo ia lau tala nā leo a watu iai ai la se tō whae lau whionga man whae lor e a te umar whafonga mai Samoa o le ua tātou iloa le lei le awala nā lai o na pipi ma sa tu tuila epa pale HRPP ina ia whapipi atu lau tau galuenga fita o le tūlanga i le ua whaporo kiki ai le tūlanga e pe o na iai le ataua
i tausanga o mamae a o fina o mai ia le SNDP lalo le teiteinga le mamero pati moalia ma asiata. Ya, na langa iai le mata upu le nei a mia tuai le fionga le taua ana e sau noa i le rali. E le ngawa ule nei sa te penga inga me uma nei. Ia. Ale upu atu ila epa na fai. Samoa. O lea foi wa koe o mai e koe sasa mai le sol whangua ua maki. Teimi o le malosi. Teimi o le iai o le pawa. Wa le upu mongi lama le ataua ma le whafonga mai e Samoa. Anga koe malo le HRPP le whainga paloka le uka koe le whainga malongi. Koe afe ma le uka e unka ku vai a kuila e pae ku le mea nge. E ku maware ki na ngalo kuila e pa. So ia ko ke sasa inga le sol whangua o make. Danga whaia langa kala e winga whaas kau ile. Ile koe whaia le SNDP o le maka upu ngei. Ami ai ile kaua anga sau moa le maka upu ngei wha malama le maka upu ngei. Lafo lo ma le lango iai. Ia le SNDP. Ia ai sau lo mang sau anga nga. Langa o lai kaseki ia mea. Le upu la ka pea o le koe fo i mai o langa whainga malo e o mai e koe kai le kungu ma koe whaile mele se so ia le kalangoa whapurkiki me ele i ka ele o whapurkiki le kungu o le kungu la ko whaku e kasi o le loko e kasi ma le nganga e kasi e whinga wai ia le whamoe le ngei ae sa au kou amu iai ulepa sa e amu iai ma lau whainga malo ta o lele sa le pala leo o ke vai aku a foi o se sa wanga le ale a kaua o aku i lau sunga aku i la epa ma le HRPP le kala foi la ngā bui a waku e nei fuia ka uku makakala e se inonga ua bogi sa Samoa o ngā whakapa pele ua koe se e whapeare ia le kulanga e peo ngai ele sao Samoa wai ngu malia Samoa i kamai kaini puua i le kaukua fia me malanga whainga malo pakusakusa i le whase punu kausanga o lau kou ia upu ngau kou lafo ia Samoa ele ia mase upu whaaloalo ngā upu ae pia upu ma le pule i le kungu o le kala mongia ia koe o mai lesi kaya ngā kingi whang mai lesi kaya ngā kingi whang wā komu e ai o le kaya ngā kingi whang uri ngei pe lima whainga ia paloka ia whainga paloka leo lo mga lima paya inga lima paya inga ele au koe koe o mai ia ile ngā whaaloalo ngā me ia ka ua whapalangi o le wishful thinking mo onga le kaulau ia mea ia langa whakolo wale a taua man whakolo me Samoa a sila vui ile tau ai maa le toi ina malana salalo le wa halu whaasau wea whaasolo atoa o le malanga ia fia me ma le Fong of the Lai ma nisi po i o le tātou ai ngā whaatuatua le tua Samoa watasi ai le whaatala noanga le nai sau lau le tataa o fia me ma le kapeneta ma le whaatuatua i le tua Samoa watasi na wo tata ioi wale a ton tangata usua le fono ioi le whaia malota ni mata upu tata ai le i whaia mumu le fono le chokam uma le chokam le foto so la atu i fafu ia o tali atu lo iai o le kalena o fono usu uma le atu nuu i le tausanga atoa ua uma na whaata oto e whaatulanga me le Fong of the Lai i mata upu malona ofisa whaatasi ai ma ngā luenga re kapeneta ma le fionga le tamaita i pāle mia. E le aia la se mea e le tu ua i te tonu o le kalena nei o ngā luenga whai ua uma foi o na pāsia i te tonu o le pāle mene ngā luenga e whai o le fono ma aso e usu o le fono. Lea la e usu, lea ua uma na usu le fono. Ioi, wa uma na whaatatia o lea alua por kalamea, a e whaafonga i eivui i upu na lafo. Ioi, ta ta, e le iloa ni mea, e le a to, lea wa oso sola a su e tupe solo, a tia i le fono,
La fa fena fai nei tala o ia sa pale mia na te lo le lei o mana ta oto le kalena o ngā luenga fuafua ma fono usu o teimi o aso o masina. Sao no le o fio. Alo fa daily a taua. E le upu moni la vaia e o le mole i ala bea po ile le ua matua fiti so. Tau sa ili a se pa umatu po sina vai e a po i be maka e pa u esele. Ia le tao o mauai. Ia o le tūlanga e pe ona e sao no ia ia le a taua man fa fonga mai o le tātu o tu. O le fisiri la a vui i atu ila e pa. A o kou kulai mai e kai le malo. Sau kou o i New Zealand, sau kou o i Kuila, sau kou ke o kou ke whaailo ngā so whangau. O le ala me ka unga sa e ka uai oko. Awa le mea kasu longa o ngai le fas. O le ulu ai kai milenga i ua whako a malangai le ia kamai kai pale mia ma ia o nga umalea, o nga ka apea leo mi iskala ko ea o ia la ku fongkanga. Ai ka koe a ngā le fonga whakalai ma le kai fongo. O la ua ia, ia se vanga hoi koe o aku e fongkanga le ngā aku ai, ia feilo ia i Amerika. Lai ma wai le avanoa, ai a whai ngei o le o le fas i le la ku whailonga ngā so whangau. O le o e kakaa. Kule pa o le ala ka uai o kou kai mingo kou kou ki whailonga so whangau. Ia ile nga va lo al pe ya tawa. Nga lo va tai. O le mea o te ofoi. Ona o le o toi mafau fau te maloa ia na upu ia a o le hafo i le wingo upu ia na te le lafo. Ua mea noa lava. Ua tongi mai ia so se mtua, so se mea sa wai le ana whamtalanga. Ia ona titule o tena a u aka ia o nofo ia ta pele le leitio. Leala, ua sila le tunu i le mata upule nei. E winga i le sitseni. O lona winga i le whamanatu pēr i le tātou watunu. Ina ia awane i toe tai se ina i tātou. E le toe mawhai o na toe langa i lunga se mata upu whapenei wa umana whai i ai se whai unga le palemene o New Zealand. Na paule mea tātou te a ngai nei whai le lei i a pepo le tinama le tama. Le memo mua vui e tau na o e whai i a pepo le aso whanau fui le birth certificate. Pu e ata e lua, a ngai lo i le officer o le High Committee Samoa. Wa tatala uma i le aso lua o le vai aso fau. Na ona whaamanatua i a manu o le fau le teimile nei. E tuli matai, i mamata i tuwina, and expect some excitement to come out of it vui i o tātou lelo. O le mea lofoni o kirisi masi. Wa vini milma kinga. Sorry. Vave ia aese i o al wakoi whai. E whailo 6 vati au te popole mam. Whai ngō fie. Vave na. O na o mai o le whamrianga o le kirisi masi i ate. Oi. Vui. Na ui whionga tole fua. A watu le whamalo ma le whaftai. O le lau tole no antu i le swafa tole fua. Ona o lea na matua nginga i lea suana nafi. Le whamalo sia o le tula fono. E le toi whaia ni nofo i fafu. O atu e whai nofo. I to tonu o nuu mafia anga e whaasino i eipa ia ma pāpāo le nā swafa. Lea lau o mōria mai se tasi sa ave ma whaipule o lau o pule nuu nei. A ua whai se swafa matai. Ele i whaia se matai. A ua o ma le pepa sa whai e ave le stala. Lea lau o mōria i nei te ngata nei. O leo te whai atu. Ona o leo te waa ai pēa. O la lafo upu mata ngā le tamaititi le swafa e ngoi a sai a tonga tuki mai i Sydney Australia. I lau fionga. I le tapa au whaasina to le fua. Leo e luatu o whaatino tonu le nofo i tonu o le whale whaasto o ma whaasto tai. Whaafitai o whae e pāpā.
O le ala fautuanga e te tau na ave i le tami titi lea. Ia manisi foi matai o lo whaafonga mai po ni tangata o lo whau e whaini mea whapea. E sori el tu la fono ai maua ini tupe. Na lova tei le ia taua. Ia e pela wa foi o le tūlanga i le suafa whapele o ai ngai. Tutu mo lo i whata po mauta fo. Ia. Fasto tau. Ia. E tau o kata se ta ofi e tala moa iai ona o le tala huilele a le tusipaia a e tali le vale ua e vale ai fo mo e a e le media la na o tala no sa atu le mata upu le nei le anga o lea ua matou tau lima ina ia le tūlanga whasori tūla fono sa whaia ia ele isa mua e whai se nofo ai na paule tala na au mai i le ainga e ape atapa na o la dai se iei se teimi o na saula lea ia o le ala fesili atu i le ainga whai mai le ai o le foa e le i whai se ngofo o le ata tali po le ala teimi sa ui whai le nofo a o te te ilo whai a o le ala le pepale o le ala pepa mataile wa uma ona matou o manisi o suafa o lo wainga matou sa ilia mamaua ane ai i le sa ilinga faatasi ma le ofisa sa iai auala faasoli tulafono sa faia iai tafefe tasi ale matele o le ofisa o afoi o faamisinoga e pe ona talanoa mai na ua saʻili mai kilokilo i le saigi la saigi ai ma le saigi a le pulegu'u sa ia faakigoiga le pepa legei e kukusa lei longa lua o tanoanga le ofisa e mako ke no le lei al kangaka ele o yaiso nga so fa ngau o fa mawinga o le kangaka ele sa mo e fa ila ngof ta fefe apa wala le ko nga la ngonga wo o mai lo e folinga mai e ai i angi awala ele lea pe folinga nga ko mi kupe e vai nga ia lela a faila fa fonga mai ia sai alanga o kele ka ua yes ko le fo ia ele fa la ngia ko le fo a fai o e fa fonga mai sai ia e manga kuala ke le your case le ngai la alo ia mai o kele fa ka faila ia ule o e po a upu e kalafo ia ke o kele po pole ia ai nga le saungi mai ia pula ngai pe o fa le ngai ke le so pula fomo a fainga e kon kupea le pulengo ia o le o makalo ia a o ai fo ila le fa ponga yo le sofa a fena tapa ile ipu to vai la mel soli tu la fo ele vai le o le miskeli o la le wala o kala nga fa ia fa ia pe kapa le ipu i pe kapa le ipu le fisili e kapa le ipu le kanga o le angofo ele nga me o fa pe kapa le ipu ai ngole skanga le me fa penga e le me matautia na tupu avu ina wa nofo ia na nofo ma faali mai faapea na certificate tuto mai loa ona o tango lola e le screenshot le mea a mai loa e le a fo i le toe i le print out le mea le la ia te wale kopi o le mea na o no winga o se kopi fo i la faapea na le na e mawaina le ana o fatu iai sa ia vai iai o lau pepa sa whaile na e te toe whale pui pui ai le mea le na a e te ilo wa o e matau tia sole ia le na le la e nofo lau le ngau yo fia me lau le ngau yo lauri lau le ngau yo olo lau umangoi lau le ngau yo savea ai le laua ai le mafau i le ngau yo i nei i le swafa tole a foa e matau tia le na mea tau na toi nofo. O la fautuanga vui o le ave iei. O ta ua uso matutua e fat alwe fai whaare leiso suafa. Ta ua le nā langa e fat ta sina ai le suafa tole foa. Ma lou fo i tangata, ma ou a inga e fia. Ia a fai o le mea na. E tau ai maa mai lola ia le ma fai mai upu le anga ia tia. Ia na o fai atu lola ia e wha longo le mai. O tango loa e tau ma fai a oa i le le atu siani.
le ona o le tataimi lau fionga to le foa faafetaitele lava ese le agaga fifia ua masani a tatala e fifia le atunuu e faalogologo o tatalanoa ma faasua i le tele o mea ia e maise foʻi o mea ogaoga e lē fiatalanoa i ai tagata maʻamai i luga a o loo mafai i lo tā malamalama ma le tagagana ia ma mafaufauga o lo mafai ai ona faasoa i se auala faigofie e malamalama i le atunuu ae au te manatu e tau pea ona whai mamaua tā so tanga whapenei. Ina ia update ia le atunuu, lea taimi ma lea taimi. Wha malo fo i lau fionga, wha pea fo i lea fionga a tau ili, tau longolongo, o tele lavo ma tā upu tā wei, tā tau te papai ai. Ma o fo le taimi o te tau ona tātou mulu au foe mo le tāpe nātu o le tātou tātou whainga panota ala tātou ainga le lua awhelus fulma leono. O le mea le na utala noai. Alau fionga vui, ma lau tangata ne, tangata maasane mori mene o campaign. Po le ale anga waa i whios tangata. A ale le lei tangata e o mori le sa vali, e ave ele tamari i le i o lumo le nuu po whea lava i ai. E le tau nuu se tau nuu unga le lei. Ai, avatu le nei ava noa. Whaamanuia mai ai i lea tunuu ma le sapati a tai au, ia matalo soifua, i ai se avanoa. Tātou aso whanau le vai aso fau, mai maue pe ana mawhai ona e fio mai, tātou militino fo i whatasi, ma feo fo i le alofo le atua, o le whātau sanga i le o se mea, le titi, o se teimi umi o mawhitianga, ia masavalinga, ia i maunga e ifo i vanu, ia o lo ngā malalo o le soifuanga nei, a o lea lava o lo maua lo malosi, ma maua le lo tele tutu mauai le whaatuatua, lau saunuanga whaama, muri lau fio. Tapte atu le ia teua, mumuli atu ale nganga o le whaavitai ona o le whaavanoina ma whaama uma fo i teimi o le walesi whaatara lau e meisi fo i o lau sunga le ia teua, ia ona o lo nei vai, le ase tau mo whai ngā e tusai o le tāli atu e tusa o whaafesini mai ia tō whaamalie fo i mautanga malie, ia meisi le tō whaamale tanga i lo tātou tunu, ia e vai fo i le auona, e le a whai lava e le tawai lo tō whinangalo tusai o se whaamalanga mastali atu e tusa o fisili le sunga ia le ia taua, ia tō whaane i le tua lo tō whinangalo. Ia o le whamoemoe pe o na tātou whasoa iai. Le ataua, tātou tūla ia i le tua, ia le taunuunga o lautou ngālu e ngā whita, e mei sei fo i o nei o tātou mātua, i le tūlanga o le whaatai i le tua, o le alaba ua i whotonu le fuiniu ilo na lapalapa, ia se inu malie nei o tātou mātua e na whito i tonu i ai le whaaiunga o le whaapasinonga. Wadi si vaenga e pe ona tātou whasoa ia i le so, ia, o upua e masani ai, o ia e whalele upua le tunu, ia o talana le vaima le usunga. Ai olo o ia tātou, ia le tāo whinga o le ikumaya, tātou te ilo ai o whea le sao, o whea le tomu. Kamalo foi whaatai, e vea foi le nei a manoa o te toe sanga mumuli e tue ilunga o lau o unanga le whaatai tele i lo nuku ma le ikumalo. Mai se foi o matou ona o le tofai ia sa tuala malo latou maupu ai fa pe foi ia alo vapsuanga masua ia ele ngatele o malai ulu malana tausinga fala ne masal mulianga ia ona o atasi ai o fa latou tofa male tuunga ia ina ia fai o vai fai masui awa ia le falanga mai o le lua fe lua skumelo le se poto se atamai ai fa mo te uma i le tua ia ai o le fa mo o le o au kilani o te malanga atu ma te malanga atu ma le tanto fai nga malanga na pawai o nai taimi na o tawina ia e sunga i te fuli ia la le male tuan fio ma te fono na o te le avano i Brisbane ai o te avano atu on i ia fo Canberra fa pe fo Masini o te le avano i Amerika ai o te avano na o au kilani la
ia ona koe fo'i mai la lea i le asotolu ona o fuafuaga ia alo nuu ia o lo atofa inai lo nei vai ia ona o fa'au'uga a le a'oga tatou nuu i lana ia o le agaga lea alofagia e le atua o fai valofilima o lo tautuai lo tatou atunuu e mai fo'i o tatou uso lo fa'apea ona tautuaina o lo tatou atunuu e ala i ua'alesi fa'asalalau ae augofie lava ia lo uso ma le au'auna ia i so se taimi e afeai soutou finagalo i se tatou fa'asoa ia alofagia e le atua taitai atu le soifua o tatou atunuu i le aso ataeao auā le laugaina e le ʻaufaigalu e galitofi e le atua e outou fai valofilima ia fa'atamao'aiga pea e le atua outou ia ma ia oa pea ma tumu pea lautou utu ia auā le fa'atalaleiga o fanau o le tatou atunuu ia e lau suga fo'i le ia taua fa'apea fo'i le aiga maise o le ualesi fa'asalalau ia i le fioga fo'i le lipule fa'apea fo'i le fulitua ae maise o le auaunaga ia tō mai le lagi outou fa'amanuiaga e tusai o lautou auaunaga ia Samoa ia fo'i mai lo nei vai ua le ona o sio uso ia kaukua iso se vaega ia o le ava'apea oga filifili ai ia kalosia inga ia usa le tofā ia satuala ia ae maise fo'i o le ʻaupalota ia ma le finagalo o le atua savea mai ane lava le uafa le ia tau ia maua le ola ia la fo'i se upu ua lē tautamali sa mo e lau fa'afoga mai ia o tautonu fa'atele i loutou finagalo tautou ona lenei pui segafulava to le foa tia masina mua ia fa'afetai mo lo'u avanoa ae fa'asoifoi fa'avalo talai saunoa fo'i lau fioga i le tamasatuala o le a tafaia fa'apea tatatalo fa'atasi i le atua tu'u i luma o le atua ma na oga o le loto ia ma fai o le fa'ataunuuina ma taulau o le fa'amoemoe mo le lumana'i o le mea tāua ia mau o le malosi ma le soifua laulelei tatatoe feiloa'i pea ia ma fa'atumau ai lo se tataimi regular spot i le vai a sofau e mo le taimi nei alofa tele mo lau fionga le uso pele soifua ma ia manuia kapes soifua nena fa'afetai i le uso ma le avanoa fo'i ua au mai ma te talantala ai ua loa fo'i tausaga o mamafuta ma lenei tamali'i ma lenei uso